Þrír stærstu jökla landsins hafa minnkað meira síðan í fyrra en þeir hafa gert árlega síðastliðin áratug. Þetta sýna nýjar mælingar sem eru einhverjar þær neikvæðust í rúmlega 30 ára sögu afkomu mælinga af jöklum. Ríkisstjórnin vill að Alþjóða matvælastofnunin geri úttekt á viðskiptaháttum útgerðarfyrirtækja á alþjóðavettvangi. Namibískur blaðamaður segir að Samherjamálið sé eitt stærsta hneykslismál í landinu í áratugi. Julian Assange verður ekki ákærður fyrir nauðgun í Svíþjóð fyrir 9 árum. Sænski saksóknarinn hætti rannsókn málsins í dag þar sem erfitt yrði að sanna sekt hans svo löngu síðar. Forsprakki hljómsveitarinnar Retro Stefson hefur stemt húsasmiðinu fyrir dóm. Hann telur að fyrirtækið hafi brotið höfundarrétt með notkun lags í auglýsingaherferð. 10 ára stúlka sem vakti heimsathygli fyrir tíst sínum stríði í Sýrlandi segist ekki óttast neitt eftir að hún flúði landið. Hún tekur nú þátt í heimsþingi kvenleiðtoga í Reykjavík. Komið sæl. Hofsjökull, Langjökull og Vatnajökull hafa allir minnkað meira á síðastliðnu ári en þeir hafa gert árlega frá gosinu í Eyjafjallajökli. Sérfræðingur segir að ekkert bendi til annars en að rýrnun jökla haldi áfram af fullum krafti. Hofsjökull er einn af megin jöklum Íslands. Á sögulegum tíma var hann stærstur við lok 19. aldar en frá árinu 1890 hefur flatamál hans minnka úr 1030 ferkilometrum í 820 ferkilometra eða rúmlega 20%. Ítarlegar mælingar á jöklunum hófust árið 1930 en frá árinu 1988 hefur afkoma hans verið mælt árlega. Mælingarnar sýna hvort jökullinn bætir við sig eða rýrnar á milli ára. Vísindamenn fóru nú í nóvember á jökulinn til þess að gera svokallaða haustmælingu en afkoman er mælt frá hausti til hausts. Niðurstaðan er sú að Hofsjökull tapaði sem nemur 1,7 metrum í vatnsgildi á árinu 2019 og það er með rýrnun með mesta móti, myndi ég segja, miðað við þau 32 ár sem við höfum verið að mæla. 1,7 metrar í vatnsgildi jafngilda 1,5 rúmkilómetra vatns sem nemur helmingi af öllu rúmmáli Þingvalla vatns og jafngildir því vatni sem fellur Gullfoss á hálfu ári. Hér má sjá niðurstöður afkomumælinga á Hofsjökli undanfarin 32 ár. Afkoman hefur verið neikvæð í 27 ára 32. Topparnir 1991 og 2010 eru að hluta vegna áhrifa eldgosa á leysingu. Einnig er mælt hversu mikið jökullinn hopar. Niðurstöður mælinga þess árs liggja ekki fyrir, en Þorsteinn segir líklegt að hann hafi víða hopað 50 metra. En það er ekki bara Hofsjökull sem rýrnar. Jarðvísindastofnun Háskóla Íslands mældi nýverið ástand Vatnajökuls og Langjökuls í samvinnu við Landsvirkjun. Í ljós kom að þeir höfðu báðir rýrnað. Vatnajökull 1,26 metra í vatnsgildi sem mesta rýrnun frá 2010 og Langjökull 2,23 metra sem einnig mesta rýrnun frá 2010 þegar eldgosið í Eyjafjallajökli olli mikilli rýrnun. Hvað veldur þessari þróun? Það er hlýnandi loftslag í stuttum máli sagt. Þorsteinn segir að jöklar á Íslandi hafi rýrnað nánast stöðugt frá árinu 1995 þótt nokkuð jákvæð afkoma hafi mælst 2015 og jöklarnir hafi verið jafnvægi í 2018. En núna kemur mjög neikvætt afkomu ár þannig að við sjáum ekki annað en jöklarýrnun haldi áfram alveg af fullum krafti. Og í kvöld verður borgarafundur Kastljós loftslagsmál og Einar og Jóhanna Vigdís sjá hann. Hvernig mun þessi fundur fara fram? Já, vonandi fer hann bara vel fram. Hingað kemur í sjónvarsal frábær hópur fólks sem ætlar að ræða staðreyndir úr vísindasamfélaginu, efasemdir afneitunar sinna, leiðir fyrir almenning til að draga úr losun og svo ætlum við að rýna í stefnu stjórnvalda. Já, og við ætlum að spyrja okkur, erum við að gera nóg og eru stjórnvöld og fyrirtæki að gera nóg? Svo vera líka spurningar úr sal og áhorfendur hafa undanfarna daga sent okkur ótal spurningar sem munu móta þessa umræðu. Fundurinn hefst klukkan 19:40 hér í sjónvarsal í beinni útsendingu. Missum ekki því. 4 af 7 aðgerðum til að auka traust á íslensku atvinnulífi sem ríkisstjórnin kynnti í dag voru boðar áður en Samherjamálið kom upp. 2 veigamestu nýju aðgerðirnar verða úttekt á viðskiptaháttum útgerðarfyrirtækja og aukið fé til rannsóknar á Samherjamálinu. Ríkisstjórnin fjallaði Samherjamálið á fundi sínum í dag og tilkynnti að honum loknum að ákveðið hafi verið að grípa til 7 aðgerða í því skyni að auka traust á íslensku atvinnulífi.
Fjórar þeirra voru hins vegar í vinnslu eða undirbúningi áður en Samherjamáli kom upp. Fyrst á önnur aðgerðin snúaði að auka gagnsæi í rekstri stærri óskráðra fyrirtækja. Þær eru samhljóða tillögum frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum frá því fyrr í mánuðinum. Sú þriðja er að ljúka endurskoðun laga tengda aðila í sjávarútvegi. Það mál var í vinnslu hjá nefnd sem sett var á stofni í mars eftir útgáfu skýrslu ríkisendurskoðunar í janúar. Fjórða tillagan er varnir gegn hagsmunaárekstrum og mútubrotum. Það mál er á þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar frá því í haust. Níu aðgerðirnar eru þrjár. Í fyrsta lagi mun sjávarútvegsráðherra óska eftir því við Alþjóða matvælastofnunina að hún geri úttekt á viðskiptaháttum útgerðafyrirtækja og leggi fram tillögur úrbætur í samvinnu við aðrar alþjóðastofnanir sem vinnað heilbrigðum viðskiptaháttum gegn spillingu, mútum og peningaþvætti. Í öðru lagi verður skattrannsóknarstjóra, ríkisskattstjóra og héraðssaksóknara veitt viðbótar fjármagn vegna umfangsrannsóknar á Samherjamálinu. Í þriðja lagi hefur utanríkisráðuneytið hafið vöktun á umfjöllun erlendis og undirbýr viðbrögð vegna hugsanlegs orðspóðsnekkis. Áttu vonaði að það verði gripið til einhverjar frekari aðgerða í framhaldinu þessum? Já, þetta, þessi vinna var í raun og veru sett af stað strax í kjölfar umfjöllunar Samherjamálið og þetta eru svona skilin á þeirri vinnu þannig að nú munum við þetta einbytta okkur að henni en ég útiloka ekki þetta fleira verið gert. Stjórnir Íslandsbanka og Arionbanka láta nú skoða viðskipti bankana við Samherja. Stjórn Íslandsbanka hittist á fundi síðdegis og ræddi Samherjamálið en bankin veitir ekki frekari upplýsingar að svo stöddu. Haft var eftir Brynjólfi Bjarnasyni stjórnarformanni Arionbanka í hádeginu að farið yrði í ítarlega skoðun á viðskiptum Samherja og bankans. Björgólfur Jóhannsson, starfandi forstjóri Samherja, segir að eitt skip sem sé hluti af erlendri starfsemi fyrirtækisins sé fjármagnað í gegnum íslenskan banka. Sjálfur hefur hann ákveða víkja tímabundið úr stjórn tryggingafélagsins Sjóvar vegna Anna. Samherjamálið að öllum líkindum stærsta hneykslismál í Namibíu í 3 til 4 áratugi að sögn namibísks blaðamann. Þingkosningar verða þar í næstu viku og telur hann að málið geti haft áhrif á niðurstöðu þeirra. Tveir ráðherrar í Namibíu hafa sagt af sér vegna málsins og þarlendi yfirvöld hafa fryst bankareikninga meðan á rannsókn stendur. Málið hefur vakið mikla athygli í Namibíu. Sino Vene Emanuel, blaðamaður hjá The Namibian, sem líkt og Kveikur og Aldja Síra fekk aðgang á gögnum sem var lekið til Wikileaks, segir að þetta sé líklega eitt mesta hneykslismál í landinu ára bil. Namibia for the last 30-40 years in terms of just how crude the details are, how people within those documents were plotting and even saying before everyone wakes up, let's get it going. It's quite shocking and you know you'll probably not get other leaks that will be as bland as that. Þing og forsetakosningar verða haldnar í landinu á miðvikudaginn í næstu viku. Emanuel segir að málið eigi líklega eftir að hafa áhrif á niðurstöður kosninganna, þó ekki afgerandi áhrif. Stjórnarflokkurinn og forsetinn fengu yfir 80% atkvæða í síðustu kosningum. Hann telur líklegt að fylgið falli nokkur prósent. Why an Icelandic company chose to work with few people and then resulting to people losing their jobs. And it's because Namibia is currently going through a tough economic crisis and these articles probably will just show Namibians who are suffering to say, I think enough is enough. Rannsókn í Svíþjóð meintri nauðgun Julians Assange leiðtoga uppljóstrunarsíðunnar Wikileaks fyrir 9 árum hefur hætt án ákæru. Assange sem ávallt neitaði sök daldi í sendiráði Ekvador í Lundunum frá 2012 með leyfi stjórnvalda þar til að komast hjá framsali til Svíþjóðar. Hann var handtekinn í apríl og dæmdur í 50 vikna fangelsi fyrir að brjóta skilyrði lausnar gegn tryggingu. Hann afplánar nú þann dóm í Lundunum. Eftir það var nauðgunarrannsóknin sem hafði legið í láginni tekin upp að nýju í Svíþjóð. Í dag var hún felld niður þó að saksóknara telji sögu mitts fórnarlabs trúverðuga. Min bedömning är att samtliga utredningsåtgärder som kan vidtas också har vidtagits. Bevisläget är dock sådant att stödbevisningen inte är tillräcklig för att på det sätt högsta domstolen föreskriver anse att gärningspåståendet kan styrkas. På grund av det försvagade bevisläget
har jag därefter efter noggrant övervägande funnit att ett kompletterande förhör med Julian Assange inte skulle förändra bevisläget på ett avgörande sätt. Forsprakki hljómsveitarinnar Retro Steffsson hefur stemt húsasmiðinu vegna þess sem hann telur brot á höfundarétti í auglýsingaherferð. Húsasmiðin neitar sök og segir að málinu sé beint að röngum aðila. Hljómsveitin Retro Steffsson var langt árabilin allra vinsælasta hljómsveit landsins en hún hætti störfum árið 2016. Í september í fyrra hafði auglýsingastofa á vegum húsasmiðinar sambandið umboðsmann sveitarinnar og óskaði eftir því að fá að nota hluta úr laginu Glow í auglýsinga herferð fyrirtækisins. Ekki náði samkomulag því veitti Retro Steffsson ekki heimild fyrir því að lagið yrði notað í auglýsinga herferð húsasmiðunar. Innan við mánuði síðar hófst herferðin. Í herferðinni var notuð tónlist sem Unnsteinn Manuel Stefánsson, forsprakki Retro Steffsson og höfundur lagsins Gló telur að sé brot á höfundarrétti sínum og óheimil notkun á hugverki. Og dæmi nú hver fyrir sig. Það gaman að gera fínt. Eftir að Magnús Hrafn Magnússon, lögmaður Unnstein, sendi húsasmiðinni bréf, var birting auglýsingana stöðvuð. Samningaviðræður í kjölfarið báru ekki árangur og hefur Unnstein nú höfðað mál til greiðslu bóta. Unnstein vill ekki tjá sig málið á meðan það til meðferðar hjá dómstólum. Smári Hilmarsson, lögmaður húsasmiðina, sagði í samtali við fréttastofu í dag að ekki sé búið að leggja fram sannanir fyrir því að lag Unnsteins hafi verið notað og að forsendur kröfunar séu mjög hæpnar. Húsasmiðan hafi fengið tónlistamenn til að greina líkindin sem þeir hafi viljað meina að séu ekki til staðar. Þá hafi húsasmiðan ekki komið að gerð auglýsingana, heldur auglýsingastofa og því sé verið að stefna röngum aðila. Húsasmiðan Saksóknari krafðist í dag minnst 6 og 8 ára fangelsisvistar yfir þremur mönnum sem ákærðir eru fyrir amfetamín framleiðslu og kannabisrækt. Saksóknari sagði brotin umfangsmikil og skipulögð. Refsing ætti að taka mið af því og þeirri staðreynd að tveir sakborningar hlutu fyrir áratug þunga dóma fyrir fíknefnasmygl. Verjendur kröfðust að mestu sýknu þar sem allir sakborningar lýsa sig saklausa af amfetamín framleiðslu. Einn játar sök að fullu í kannabisræktuninni og annar að hluta. Verjendur deildu hart á rannsókn og saksókn málsins sem þeir sögðu einhliða. Öll áhersla hefði verið lögð á að sakfella þá grunuðu. Ein kona hefur greint frá kynferðisbrotum bandaríska milljarðamæringsins Jeffrey Epstein. Hann nauðgaði henni þegar hún var 15 ára og greiddi henni svo pening. Konan greindi frá því að hún hafi verið 15 ára gömul þegar Epstein nauðgaði henni. Hún rakti atburðar á samskipta þeirra í yfirlýsingu sem hún las fyrir fjölmiðla í gær. Lögmaður hennar hefur höfðað mál vegna brotanna. Hún hefur ekki tjáð sig áður opinberlega en bar vitni fyrir rétti í New York í sumar. Jeffrey Epstein started his targeted grooming and manipulation of me as a child when I was in New York City for a school trip. I first came into contact with an assistant of Epstein's while on a high school drama club field trip to New York City. I was invited to his home. Epstein took my sexual innocence in front of a wall of framed photographs of him shaking hands and smiling with celebrities and political leaders. I was only 15 years old. Eftir að Epstein nauðgaði stúlkunni, spurði hann framtíðardrauma hennar. Hún sagði honum að hana langaði að læra lífefnafræði í háskóla. He said that he wanted to give me money for college. He asked me how much money I thought he should give me. At 15 years old, living in northern Michigan with my mother, stepfather and grandfather, I had no idea how to respond to a billionaire who had just raped me. Hún hitti Epstein ekki aftur, en var stuttu síðar boðið í samkvæmi til hans og sagt að Andrew Bretaprins yrði þar. Hún hefur kvatt prinsinn til að leysa frá skjóðinu brot milljarðamæringsins. Epstein var handtekinn í sumar, grunaður að hafa brotið á tugum stúlkna og styrkt kynlífsmansalshring. Hann var sakfelldur á sínum tíma og játaði brotin gegn vægari refsingu með umdeildu samkomulagi við saksóknara. Hann svipti sig lífi í fangaklefa í sumar. Í dag barust fréttir að því að tveir fangaverðir hafi verið ákærðir fyrir að hafa ekki athugað með Epstein reglulega nóttina sem hann lést, en skráð ranglega að svo hafi verið.
Þeir áttu að gæta hann sérstaklega vel því hann hafði stuttu áður reynt að svipta sig lífi. Ingangi þessari frétt var sagt að ein kona hefði greint frá kynferðisbrotum Epstein sem það átti að vera enn ein kona. Við byggjumst afsökunar á þessu. Stofnandi heimstings kvenleiðtoga segir að of mikið séu metnaðarfull markmið í jafnréttismálum sem ekki sé fylgt eftir. 10 ára aðgerðasinni segist ekki óttast neitt eftir að hún flúði Sýrland en hugur hennar sé alltaf þar. Þingið á að vera vettvangur fyrir konur til að ræða jafnréttismál, loftslagsbreytingar, frið og öryggi. 450 kvenskúrungar sækja þingið frá 100 löndum. We have a lot of very, very exciting pledges that have been made by companies, by governments, by individuals of what they will do between November 2019 and November 2020. So this will make really a difference because in addition to what comes out of networking between influential women, we now have very concrete action, measurable action. Stemtir að því að halda þingið 4 sinnum hér á landi, að ári verður farið yfir markmiðin og hvað áorkaðist. So, do they walk the talk? You can see around the world an increase in saying the right things, but not necessarily in doing things that lead to more progress. Þáttakandir eru á öllum aldri. Ein þeirra hinn 10 ára, Bana Al-Abed, sem hefur vakið heims athygli á Twitter fyrir að birta myndir og frásagnir af stríðinu í Sýrlandi. I was living a very terrible life in Syria. I was facing hard time with bombing, with hunger and siege. That's why I wanted to change something. Henni finnst hún hafa opnað augu fólks fyrir ástandinu í Sýrlandi. Many people were giving me like hope. They were saying you can do that, Bana. We believe in you. We love you. And I felt more powerful when I heard that. And I really want to do more. Hún flúði stríðið í Aleppo fyrir 3 árum ásamt móður sinni og býr nú í Tyrklandi. I'm not afraid of anything now. I'm stronger. But I did not forget the Syrian children who are in wars. Og það ekki amalegt fyrir ungar stelpur í baráttu hug að eiga sér fyrirmyndir, hvað að næfa að. Karlar eru hræddir við konur, þeir eru hræddir við greind kvenna. Þeir vilja ekki hleypa konum upp á dekk, svo að segja. Leikskólastjórar á Austurlandi hafa áhyggjur af manneklu og hve illa gangi að ráða íslenskumælandi starfsfólk. Þeir óttast að ástandi vestin til muna áramót þegar leikskólakennarar fá kennsluréttindi í grunnskólum. Þar bjóðast betri laun og meiri tími til undirbúnings. Hver dagur mikið púsluspil fyrir leikskólastjóran á Lyngholti á Reyðarfirði. Tryggja þarf nægt starfsfólk á allar deildir, en það vantar fólk í 4 stöður. Ofan á það bætast veikindi sem aukast vegna álagsins. Að það kemur til með að vanta inn á 2, kannski 3 deildar, 1-2 starfsmenn. Þannig að við eftir að skoða hvernig það verður græjað. Og við erum allar orðnar bara inn á deild, hvað sem það heitir leikskólastjóri, aðstoðarskólastjóri eða sérkennslustjóri. Við bara erum hlaupandi. Hún spyrst fyrir atvinnulausa hjá Vinnumálastofnun. Hún svarar fólki sem hringir frá útlöndum og vill fá vinnu án þess að tala íslensku. Ég eiginlega setti mörkin þegar ég var komið með 12 af 30 starfsmönnum erlenda. En rosalega flotta stelpur, ætla ekki að taka það af þeim og leikskólakennarar marga hverjar. En áskorunin var í rauninni að þær voru orðnar 13 margar. Leikskólastjórar á öllu Austurlandi skrifuðu nýverið opið bréf og lýstu áhyggjum af áhrifum þessa á málþroska barna. Til að bregðast við er erlendu starfsfólki á Lyngholti boðið íslensku námskeið í leikskólanum á vinnutíma. En vegna manneklunar færist það í vöxt að loka þurfi deildum og senda börn heim. Áramót taka svo nýjar reglur gildi eitt leyfisbréf fyrir leik, grunn og framhaldsskóla. Við erum pínu hrædd það að leikskólakennarar eigi eftir að halda áfram að færa sig úr leikskólastíginu yfir í grunnskólana meðal annars bara vegna þess að þar vinnutíma fyrirkomulagið svolítið öðruvísi heldur en á leikskólanum. Til að halda í leikskólakennara þurfa að tryggja þeim fleiri tíma á viku í undirbúning á faglegu starfi. Grunnskólakennarar fá meiri tíma í slíkt. Viðvera með börnum allt önnur á grunnskólastíginu heldur en á leikskólastíginu. Þá eru launin lægri í leikskóla hjá kennurum og ófaglærðum. Guðbjörg Stefánsdóttir hefur verið leiðbeinandi í 18 ár. Þegar hún flutti til Reyðarfjarðar fékk hún vinnu í leikskólanum en vann áður í grunnskóla. Ég lækkaði launum við að koma
í leikskóla frá grunnskóla. Ég hef mun meiri vinnu álag samt í leikskólanum, heldur en í grunnskólanum. Ég fekk meiri pásur inn á milli í grunnskólanum. Við værum ekki hérna vinnu eða við værum að vinna hérna fyrir launin okkar. Við erum að vinna hérna því að okkur finnst gaman að vinna hérna. Bergmál, nýjasta mynd Rúnars Rúnarssonar, verður frumsýnd klukkan 7:30 í Háskólabíói. Haukur Hólm, fréttamaður okkar, er staddur þar. Já, þetta er svokölluð hátíðarfrumsýning, en Rúnar er þekktur fyrir ýmsar myndir eins og síðast í bærin, eldfjallafsakið og svo þetta þresti. En Bergmál er nýjasta myndin hans og hann er hérna takk á móti gestum, við slum bara að fá hann til okkar. Þetta bjargar hans og kossaflensinu. Bergmál, þetta er öðru sem mynd heldur en þína fyrir myndir, það er að segja, þetta er ekki svona kannski, þetta er marga sögur. Já, þetta er kannski eins og nafnið gefið til kynna að þá myndir stendur saman af 58 sinnum sem er einhvers konar bergmál úr nútíma samfélagi og saman í einhvers konar mósæk á að skapa einhvers konar nútíma spegil fyrir áhorfandann. Þannig að það er engin bein aðalpersóna í sögunni, aðalpersónan er samfélagið sjálft. Og þar með margir aðalleikarar? Leikarar koma aldrei ofta fyrir heldur en einu sinni í bara þegar sem þeir eru búin og þá eru búin að ljúka sínu verki þannig að það er ekki ein örlög eða eitthvað svoleiðis sem við fylgjumst með í bergmáli heldur er þetta einhvers konar eins og ég segi samfélagsspegill margar örlaga sögur eða þú veist hverstagsleikinn er svo fallegur ef við það er svo mikil fegurð allt í kringum okkur ef við bara opnum augun og líka bara að þú veist í hinga til erlendis það hefur fólk hlegið, fólk hefur grátið en þú veist oft í lífið er ekki það einfalt að það er bara sorglegt eða fallegt að það er allt þar á milli og það er þessi gráskali í hverstagsleikunum sem við erum að reyna að fanga. Þetta hleypa er aftur í kossaflensið til hamingju myndina og gangi ykkur vel. Takk kærlega vinur. Og myndin verður síðan frumsýnd á morgun en þess má geta hún er þegar komin í sýningar í útlöndum og verið sýnd á ýmsum kvikmyndahátíðum og þegar orðin verðlaunuð. Takk fyrir þetta Haukur Hólm, Háskólabíói. Þá að veðri, en austlægar áttir verða ríkjandi næstu daga og má búast við vætutíð suðaustanlands. En í öðrum landshlutum verður úrkoma með minna móti og jafnvel alþurft víðast hvar á Norðurlandi. Það verður sæmilega milt með við árstíma, sérstaklega sunnanvertslandi. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar og loknum íþróttum og það er Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Það er dýrt að vera afreks íþróttamaður og margt af okkar besta íþróttafólki á erfitt með að standa undir öllum kostnaðinum í heimi áhrifavaldana. Það er mjög erfitt bara í kringum í samfélaginu núna þegar það eru svo margir áhrifavaldar. Og sem er rauninni bara taka mjög mikið af styrkjum til sín þótt að sé rauninni ekkit góð á neinu sviði öðru heldur en að posta myndum á Instagram. Efnilegasti handboltamaður landsins er á leið í atvinnumennsku næsta haust og Luis Enrique er aftur orðinn þjálfari spænska landsliðsins í fótbolta. Og þá skulum við renna yfir það sem er helst í þessum fréttatíma. Þrír stærstu jöklar landsins hafa minnkað meira síðan í fyrra en þeir hafa gert árlega síðastliðin áratug. Þetta sína nýjar mælingar sem eru einhverjar þær neikvæðustu í rúmlega 30 ára sögu afkomumælinga á jöklum. Ríkisstjórnin vill að Alþjóða matvælastofnun gerir úttekt á viðskiptaháttum útgerðarfyrirtækja á alþjóðavettvangi. Namibískur blaðamaður segir að Samherjamálið sé eitt stærsta hneykslismál í landinu í áratugi. Julian Assange verður ekki ákærður fyrir nauðgun í Svíþjóð fyrir 9 árum. Sænski saksóknarinn hætti rannsókn málsins í dag þar sem erfitt er að sanna sagt hann svo löngu síðar. Forsbrekki hljómsveitarinnar Retro Stefson hefur stemt húsasmiðinu fyrir dóm. Hann telur að fyrirtækið hafi brotið höfundarétt með notkun lax í auglýsingaherferð. Þar það sem fréttatíma lokið, næstu fréttir verða lesnar í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 kvöld. Sjáumst þá.